Ful fajn je, fajno vzdušje, pa fajna muzika. Ful fajn. Ful fajn. Ful fajn. Veliko trikov smo videli, pač veliko dobrih, iz različnih krajev v Sloveniji prihajajo in ful je fajn. Dobre trike, pa trike, ko nisem vedel, da to obstajajo. Ja, 100%. Ja, sem enkrat od prijatelja stopil na skate, ampak nisem glih kaj znal se fajn furati. Ja, bom videl. Ja. Ja. Meni noben sprem najbolj všeč. Jaz nimam najboljšega. Če že 1-4-1-2 iz Kisec. Jaz ne dam imena. Ollie, kickflip, heelflip, trayflip. Half-cat flip, switch heelflip. Fajn, ja. Ja. Slovenski Bistrci, sam tam se mora prenoviti, zato ker ful peša proti temu, ko imate tu. Pa v Mariboru je vrej, pa tudi zdaj v Celju novi. Po mojem ful preč Frocov gre prvo na skiroje, ker je to lažje, ampak drugače pa roš peš, ker vrej, ja. Dobro, super. Treniral sem dosti in zmagal sem zdaj. Je bilo v redu, samo enega trika sem falil in ponovadi ga imam, zdaj pa mi ni uspel. 360 kickflip.